Ffurfiwyd band dirwest neu Temperance band Tongwynlais nôl y 1888 fel rhan o weithfeydd Melyn Griffith. Roedd 7 tafarn leol yn Tongwynlais yr adeg hynny, felly'r syniad y tu ôl i nifer fawr o'r bandiau oedd rhoi arall ddewis i'r ddiod gadarn. A wyddwch chi be? Maen nhw'r un mor gyfrifol y dyddiau hyn. Dwi'n meddwl fod yna un dirwestwr ar ôl yn y band dyddiau yma. Mae gennym ni lot o fyfyrwyr yn y band. Un sy'n drifo tren. Mae gennym ni athrawon yn y band. Bob math o bobl i ddweud y gwir. It's a great band to work with. All nice people. Never have any problems with them. Very hard working. And no, it's a great set to be on stage with. Mae rhai yn dweud, unwaith y bod bandiau pres yn eich gwaed, does dim dianc i fod. I brofi'r pwynt, dyma deulu y Jameses. When I was a boy growing up about 40 years ago, my father was conducting the band and my grandfather was playing tuba in the band. So there were 3 generations of us in the band at the same time. And then I met Pam and she joined the band as well. The boys were always keen to join in with the playing. They always practiced every day without me telling them. Always join in. Yeah. We were all together, playing together and having fun. Sgwni os fydd Charlie bach yn gallu newid y cylch. There's the trumpet. Good boy, Charlie. Dros y 10 blynedd diwethaf yma, da ni wedi dod yn gyntaf yn bencampwriaethau bandiau Cymru. Da ni wedi cael ail a trydydd yn fyna yn y blynyddoedd cyn hynny hefyd. Tha ni fyny i'r Scottish Open, a mi enillon ni hwnna, y band cyntaf o Gymru i wneud y fath beth. Bydd neis iawn i cael gweud taw Tongwynlais bydd y enillwyr band Cymru cyntaf erioed. If 30 people find their very best at one time, anything can happen. Gobeithio fydd ni'n chwarae digon da i gael curo cori neu tredegar neu unrhyw un arall. Bydd y band yma yn cynnig sŵn gyffroes a bywiog iawn, so grandwch mas yma. Poblwch Tongwynlais!